ziahziah hi ei. Khatvei online na upna nang bang mual a, bang mual in ah nang hong khaktan hiam? Otna tawh tua pen awng ziahziah, otna tawh gualzawhna na la lecin Topa vangliatna mu ding hi teh. Awng ziahziah na khatvei pahtawi lai ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Phatna biakpiakna nopcipi mah nuam e. Suakta lua, zan nitak ahi zong, tu nitak ahi zongin ah, na phatna biakpiakna ahi zong program paidan pen nasia lua hi mai. Kician mahmah. Halleluiah. Chairman ci om se lo. Halleluiah. I hun zuizui a ka deih dan lian hi na. Amen. No na zangkhia lian nai ciang maw, Topa'n a lamdang a pawlpi thupha hong piaksak semsem ta hen. Pasian pen aw tawh, music tawh i phat khit ciangin ah i kammal mahmah tawh Topa hoihna pulak lai ni. Topa hoihna pulak lak le lo. Topa'n ama nasepna hong musak ding. Na kam hi a gah hong musak ding. Hong nesak ding. Lai Siangtho sungah khamtak a ne ding ci lai ve. Topa hoih hi ci i pulak lak ciang, i pulak ciangin ah Topa'n i muh nai loh, i muh ngei lohte Topa'n a lamdang takah hong bawlsak a, a hun tun ciangin ah i khut sungah hong pia ding hi. A hai awt hi lo. Topa hoihna na pulakna pen, halleluiah, khaici a tutu na hi ve. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah awng ziahziah lai ding hi hang e. Na innkuan sungah bang lunggulh na hiam? Na mai-ah bang lunggulh na hiam? Na nuntakna bang lunggulh na hiam? Topa hoihna pulak o. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah tangvalte, tangvalpi, nungakpi teng. Topa hoih hi, ka innkuan sungah ci ciangin ah future family ding. Na muh nai loh innkuan ding zong pulak khol ding na hi ve. Ka nungak lai-a Topa hoih hi, ka innkuan sungah ci a ka pulak ciang, kei innkuan ci ciangin kei i family lo maw. Kei ngiat hi, ka innkuan pasal la nei nai lo ci dan khat a. Hi lo, Topa in ah ka pasal ding mukholsak. Ka tate gual a hong mukholsak. Upna tawh ka mitkha ka pulak pen Topa'n tun ka mitmuh a Topa'n thupha hong pia hi. Tuni bang mu nai lo na hiam? Na innkuan sungah bang piangsak nuam na hiam? Upna tawh pulak ding hi hang. Tuni Topa lungkimna pen upna hi ziau e. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci-in ah na min a om a le na min tawh pulak ngiat ding. Na min tawh hong thei Pasian, na min tawh hong lamsang ding Pasian, na min pen thupha ngah ding min hi. Topa hoih hi, Hau tungah, Topa hoih hi, U Kap Mung tungah, amen. Topa hoih hi, Sia Paupi tungah, i min ngiat tawh pulak ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Hau le Hau innkuan sungah. Topa hoih hi, Hau le Hau innkuan sungah. Topa hoih hi, Hau le Hau innkuan sungah. Khut beng ziahziah. Amen, amen, amen. Topa hoih hi, ka nasepna ka sangkahna ah. Amen. Ka pulak lak uh ciangin ah, nidanga ka pawlpi sungah ahi zongin ah, ko innkuan nuntakna sungah ahi zong, ka muh ngei nai loh khasum khannate, nasep hoihte Topa'n pawlpi sungah a ban a ban a mutosak hi. Ka ot cih lai bel naupang vai tawh a kisak, amau ko dai ngiat zong um zo lo phial. Eyang tun kum 10 val ka et tawh uh ciangin a khasumte, a nasepnate Topa nasia taka lamsak ahih man Topa hoihna pen pulak lo a om thei nawn lo hi. Topa hoih hi, ka nasepna ka sangkahna pulak ziahziah ni. Halleluiah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Hau nasepna Hau sangkahna ah. Topa hoih hi, Hau nasepna Hau sangkahna ah. Topa hoih hi, Hau nasepna Hau sangkahna. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Oh, halleluiah. Khat pulak lai ding. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. Amen. Bang na nuntakna haksa a hiam, Topa'n hong piangsak ding hi. Pulak ni maw, khat, nih, thum. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi. Khut beng ziahziah. Oh, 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 halleluiah. Na gei-ate kiangah gen o, lawp a sawt lo a hong piang ding hi ci o. Bang hiam bel thei lo. Halleluiah. Amen, amen, amen. Nopcipi mah nop ei. Ka kha suakta lua. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihna, Topa ompihna hih sungah Topa'n ngahsak ahih manin ah pawlpi pen Topa'n thupha hong pia lai ding hi. A nasia takin lamsang lai ding hi. Halleluiah. I kisap kammalte zong Topa'n hong gensak ding hi. Tuni-in ah hih dan a Topa kammal pulak theih nading le Pasian na sem theih nadingin ah hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang ta hen la. A nihna in ah hih dan a hong sam Sia Pau Pi tawh Sunday School sia siamahte, Pasian nasem sia siamah teng khempeuh le upate, khangnote, nute khempeuh Topa'n a lamdang a thupha hong pia ta hen. Topa'n ah i lunggulhna, ka tun cil a ka gen mah bangin ah khitui tawh i thungetna, khitui tawh khaici i tuhnate pen zani mahmah a hong kihel nute ei zong na siamahte ei zong khitui mah tawh lungdam kohna hong neisak hi. I tate na gupna hong sang banah, kician banah, Kha Siangtho lawnna hong ngah uh in ah, kam ngeungeu in ah, i ta naupang tampi in ah hong nohset, an nekna hong nohset phei in ah, siamah aw, Pasian lawnna a masa pen ngah uh ngei. Kha Siangtho lawnna tun ngah kha uh ngei. Ka ngah ngeina loh Pasian hopihna ngah uh ngei ci. Naupang no cikcikte na khut hong len in ah, naupang no khat bang in ah, nungak no khat in ah tu zingsang zong limsuai in ah, hong lak in ah, siamah aw, hi thei leh hi taka ngom suak aw. Zani tak hang, nang cik ciang ciah ding, zing ciang ciah ding ka ci. Can you live forever here? Hong ci se. Hi taka na om suak thei dia ci. Ka cihnopna pen ka kha uh Topa'n ah a lamtak taka hong ki-itsak in ah, naute Topa lawnna hong ngah ta ahih ciangin ah, Topa'n tua pen a masa pen hi ding a. Halleluiah. Ama nasepnate pen Topa'n hong mu totosak ding hi. A gah hong musak Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Nek le dawn ahi zongin ah a tuamtuam ci ding hong buaipih a diakdiak, siamah Dim Khek tawh sia siamah teng khempeuh, nute pa teng khempeuh hong buaipih khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Gilvah val ing. An mang val hi den kei cia, zan 12 a tho in ah, an ne zel kai ve vua, an pam maihsa lua lim lua i ciang a, vak kung vak phitphet hi uh ci. Topa'n a lamdang a zah tampi thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I vekpi Lai Siangtho simkhawm ni. Isaiah 43. Isaiah a lian 43. Zani tak zo nute hun ah Topa'n hun hong ngahsak in ah, hun hong pia nu teng khempeuh, makai khempeuh lungdam peuhmah ing. Nuam peuhmah hi. Isaiah 43. Tua khit ciangin ah, hih dan a khual ka zit ciangin ah, hong panpih den, inn pan thungetna tawh ahi zong, naukepna tawh ahi zong ah hong panpih den, ka nu ahi zongin ah, hih takah ka lawm ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, thungetna tawh ahi zong, phalna tawh ahi zongin ah hong panpih den, ka siapa uh, Sia Mang le pawlpi mite, thunget group khempeuh tungah lungdam ing. Topa'n a lamdang a thupha hong pia ta hen. Isaiah 43, a neu 18 le 19. Topa kammal zahtakna in ah i vekpi dingto ni in ah simkhawm ni. Lai Siangtho bu i pa tek hiam? He, a pa lote in zong maw, no na phone uh tawh ahi zong, iPad uh tawh zong en thei maw. A hiangin ah Lai Siangtho bu pua ni ei. Amen na ci thei uh dia. Amen. Halleluiah. Hih pen bizu sungah a lah a koih ding, vui khu liang a koih ding hi lo. Lai Siangtho bu pen i sim ding. Amen. Biakinn ah i tawi ngekngek ding. A kei leh Lai Siangtho bu a lem lo, a kei leh pawlkhatte na Lai Siangtho bu pen sim thei lo e maw. A mit uh ahi zong neu lua, ahi ciangah iPad ahi zongin ah, Lai Siangtho bu ahi zong, iPad ahi zongin ah, i Lai Siangtho i sim ding pen i tawi ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Isaiah 43 a neu 18 le 19 na simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding. Khatvei sim lai ni. Masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Lungdam ei, tu kik ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa na tu kum sungah Topa hong piak mal khat pen bang hiam cih leh, the year of next level. Amen. The year of next level a cih ciangin ah, Topa'n tua i dinmun sangah a sang zaw hong kahtohpih ding. Amen. Tulaitak na dinmun pen bang dinmun hiam? Pasal nei lote, zi nei nai lote i leh zi neih kum maw, ta neih kum maw? Amen. Inn nei nai lote leh inn neih kum maw. Green card tawh om laite citizen neih kum. Amen. Company ah nasep, khasum a om ciauciau, a ne ciauciaute Topa'n a dim le a val a khasumte. I kha sungah Pasian tawh kizopna sungah zong Topa a sang zaw next level. Halleluiah. I muh ngei nai lo thuthukte i muh kum. Topa'n tu kum kipat cila tua kammal tawh hong hopih hi. Khatvei zong na muh ngei nai lo gam ahi zongin ah, khatvei zong na tun ngei nai lo mun ahi zongin ah, khatvei zong na zak ngei nai lo keima aw ahi zongin ah, kha sungah thuthuk ahi zongin ah, keima nasepna na lamdangte ahi zongin ah, tu kum sungah hong musak ding ci. Topa'n a kum thakah hong kamciam pen tun kum lamval ta muh cih takah muh ing. Ka zak ngei nai lo, ka muh ngei nai lo na lamdangte, cina damnate, Topa'n ah keima khut tung pan ahi zongin ah, ka innkuan tung pan ahi zongin ah, Topa'n nasia takah hong musak hi. Hong musak lai ding hi. Tuni nang tungah zong, na innkuan tungah zong, nang tungah zong na up a leh Topa'n hong piangsak ding hi. Hih sungah bang gen hiam cih leh Topa'n a thak hong bawl ding. Nidangah na muh ngei nai lo, khat nungkum a, nungkum sawna, kum nga lai-a na muhsate a cihna hi lo. A thak a cih ciang second hand hi lo. Mi bawlsa hi lo. Mi sepsa hi lo. Mi sep ngei lo. Amen. A thak, a thak i cih ciangin ah maw, copy hi lo. Idea mite a lak hi lo. Amen. Thih pawlpi sungah, banga Sen, Huai Sen a idea lamdang ka sak pen dress maw, Zomi dress a tuamtuam hong bawl in ah. Tua pen a pat cila bel ken hoih sa lua, amah lam zong sa lo maw. In ah tua pana hong kipost toto ciangin ah amah idea. Idea kuama neih ngei nai lo idea. Mi a copy hi lo. Halleluiah. Na thak a cih ciangin ah na innkuan sungah khatvei zong a kibawl ngei nai lo. Tangthu khatvei zong a ki-at ngei nai lo tangthu. Na khut tawh Topa'n hong atsak ding. Na nuntakna tawh Topa'n hong mukhiasak ding, hong semkhiasak ding. Tua pen na thak a kici. Sia Stephen Furtick in bang gen hiam cih leh, God is the God of a new thing ci. Pasian pen a thak bawl ding lawp den. A ready den. A thak hong musak nuam den. Halleluiah. Tuni na nuntakna ah khatvei zong na muh ngei nai lo. Tua Lai Siangtho sim lai ni. Amen. Korin masa a lian 2 a neu 9na. Korin masa a lian 2 a neu 9na. First Corinthians chapter 2 verse 9 maw, a lian 2 a neu 9na. Tua sim lai ni. Tua bel tutsa a sim ni maw, sim khawm ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite ading a bawlkholhsaksa ahi hi. Amen. Nang ah hih sungah a lamdangpi khat om lai ve. Pasian in a it mite ci lo. Pasian in a it mite ci lo. Pasian in amah a it mite. The ones who love God. Pasian a it mite a ding ci sese e. Mi khempeuh ci lo ai maw. Pasian a it, Pasian in amah it mi hi leh mi khempeuh it e. A kikim a hong it e. A kikim a thupha hong pia nuam e. Ai, hih Lai Siangtho sung a gen tektek pen amah a itte. Amen. Amah nambat khat ah a koihte. Amah a it masate. Sum le pai sang, neih le lam sang, za sang, leitung nate khempeuh sangin ah amah a it zotte. Amah a it mite tungah a koihkholhsaksa pen kuamah in ah mit tawh mu ngei, nang mit tawh na muh ngei nai loh khat. Topa kiang ka challenge, kum thak a ka challenge ka. Topa ka muh ngei nai loh khat vei zong, tun kum 30 le ci khawng hi ta. Zani a naupang khat, naupang no khat in ah, "Siamah, nang i ta li nei ding a," ci, tua kum 8, kum 7 khawng hi panin tua naupang no khat. Siamah nang ta li nei ding a, i nuh si cia maw, muai si cia hong ci. Uh hi maw, nang kum bangzah sa na hia ci, 19 hong ci. Ka lungdam dan. Pil lua ci ka ci. Pil lua ci. 30 le ci hi na sim nawn lo. 30 val ta. Kum 30 le hong gen mai ning. Na thei nuam uh ta. Kum 30 le kum 7. Topa sua ka challenge. Topa, kum 30 le kum 7 sungah ka muh ngei nai lo na thak hong lak o. Hih sungah bang gen hiam? Kuaman a muh ngei nai lo. Khatvei zong i zak ngei nai lo. Good news hi lian ahi ve. Surprise hi lian ahi ve. Halleluiah. Tua khit ciangah bang a piang thei dingin zong i ngaihsut zawh lo. Na khuak in zong a bat lo. Mihing ngaihsut tawm tawh a piang thei nawn lo ding thute pen, amah na it nak a leh, amah na mat khat a na koih nak a leh, na khempeuh sangah amah na liatsak a leh, halleluiah, nang a dingin a bawlkholhsa a hong koihsak, ready a hong koihsak bang tawh la ding na hiam? Upna tawh kaisuk ding hi hang ei. Halleluiah. Upna tawh, thungetna tawh, Pasian kammal tungah muanna tawh pulak lecin Topa na innkuan sungah na nuntakna hong tungsak ding hi. Topan tu kum sungah khatvei zong ka muh ngei nai lo, ka san ngei nai lo thuphate, leitung thupha, kha thupha Topan hong musak hi. Lamdang sa lua, Topa kilawm kei si nge maw ka cih donga Topan hong musak hi. Tuni nangmah, nang le nang zong kilamdang sa ni teh, tua thupha na san ciang Topa lamdang zen si e. Aw Topa hoih lo si cia. Khitui tawh lungdam hong kohsak Topa Pasian hi. Tulaitakin ah lungkham a om a leh, lamet bei na om a leh, ahih kei leh na mailam nuntakna in et ciangin ah zing lua, mial lua, na cih ding thei lo a, lungkham thanem a a om khat le nih hi takah na om a leh hong gen nuam ing. Topa ni sungah bang gen hiam cih leh, kei pen na thak hong sem ding. Khatvei zong na muh ngei nai lo munte, na lampite mial ci khak ci bang om mah ta se leh, gamlakah khatvei zong lampi om lohna munah lam neu zong ci lo. Ei Zolai ah ciksa mahmah ka hi ve. A new road ci Lai Siangtho sungah maw, a dang Mang lai ah, Kawl lai ah, lantit ci ziau. Ai ah ei Zolai ah a hoih mahmah pen cia, lam neu zong ci lo. Lam lianpi khat ci mawk. Amen. Halleluiah. Topa na maw nang a ding na mai-ah lam lianpi khat hong bawl ding. Gamlak a cih pen hih takah khualamah a pai ngeite in thei ding. Kei zong ka neu lai, Kampalet ah ka om lai-ah gamlak a pai ngei ka hi ve. Gamlak a cih ciang lam khat veng zong a om nawn lohna munte ah pai ngei ka hi ve vua. Tua takah ka mai-ah ka ute, ei zong ka paipihte na, ka ute a lianzawte na bang hiam cih leh, temtawng khat tawh lam om lohna munte ah sin ziahziah maw. Hong sat ziahziah in ah singkungte ei zong na lampi om lohna munte hong bawl in ah, lam hong bawlsak in ah, ko naupangte in a nung pan zui ka hi ve vua. Tuni Topa na a mial cip a kikhak cip ahi ve. Ahi hangin ah Topa na mai-ah lam hong sinsak ding. Halleluiah. Na mai-ah tansing bawlsak ding. Tuni Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Isaiah sungah na mai-ah ka pai ding a ci. Amen. A kikim lo lampite a vekpi Topan hong kikimsak ding. I nungah hong pai ding Pasian, i mai-ah hong pai ding Pasian, i gei-ah hong ompih ding Pasian, i sungah hong teng Pasian hi ve aw. Tua Pasian pen nang hong nusia lo ding ci-a kamciam hong pia Pasian hi. Tua Pasian na bang kamciam pia, nang a ding na lampi kong bawlsak ding a, gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah guntui kong luangsak ding hi. Sehnel gam a cih pen tui a om lohna mun hi. A hiang tui a luangsak thei Pasian hi. Lai Siangtho lui sung bekah tui om lohna munah suang pana tui a luangsak thei Pasian hi lo. Lai Siangtho lui sungah a nungta Pasian, a sem thei Pasian pen tun zong nang a ding hong sem thei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Pasian tate na bang ci a, hih pen mah Lai Siangtho a thute hi, kei tawh kisai kei. Hi lo, i nuntakpih nadingah Topan a gelhsak ahi ve. Ama khu tawh, halleluiah. Ama i thu, Kha Siangtho i banga phuinpiana, revelation tawh, ama i thusimte Topan hih sungah atkhiasak, bang hang hiam cih leh ei i nuntakpih ding hi. Halleluiah. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tu laitakin ah na lampi mial maw, kikhaktan maw ci thei keng. Lungkham thanem hiam ken hong theihpih keng. Ahi hang Topa'n ah na lampite hong honsak ta ding hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Na thak Topa'n hong musak ding hi. Mite in teci panna hong nei. Topa'n na lamdang bawlna en za, a za ciang bek, i muh ciang bek hi lo, na nuntakna ngiat ah zong na up leh hong piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate kiangah na upsa dawh, na up leh lampi hong piang ding hi ci o. Hih sungah bang gen hiam cih leh, tua na thak, na lamdang hong bawl ding pen zing ciang ci lo, mai kha ciang ci lo, now ci ahi ve, tun ci ahi ve. Halleluiah. Na up a leh tun hong piang ding. A sawt lo a mu kha ding. A sawt lo a lawng kha ding. Halleluiah. Na nuntakna ah maw, Topa na e, ama deih pen a dang tampi hi lo. Hebrew 11, a lian 11, a neu 6-na sungah Topa lungkimna pen upna muanna hi zia. I tate na maw, ei hong muan ciang i lungdam lua. Tun bang vanleng khawng mu e. Vanleng khawng mu. Kici a leng ziahziah ka mu ciang khat vei ciang a ko i en kawm a, ka tate khat le nih in ah, hihte nong leisak thei dia ci maw. Vanlengte khawng. Ci dan inn a golpipi a million house te maw. A nasia lua. Hihte deih ci maw. Ci ei zong i lungkim lua. Bang hang? En bel lei zo nai lo ding, lei zo lo ding ka ci nai lo. Amen. Lei zo nai lo ding i hi hangin ah, i taten ei tungah muanna tawh hong nget pen i lungkim mahmah hi ve. Ei mihingte bel i tate deih khempeuh en pia zo lo mihing i hihna tawh. Ahi hang i biak Pasian pen vantung le leitung a bawl Pasian. Tua Pasian in maw, muang cihtakah na muan ciang i tate na hong nget ciang i lungkim mah bangin ah, Pa aw, ci-a na gen ciang, Pa aw, tua pen nang na sep theih ding pen hong muang ing ei na cih ciangah Topa a lungkim ngaungau hi ve aw. Na khempeuh a nei Pasian awltakah lungkim takah na khut sungah hong pia ding Pasian hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah Pasian tate i hihna tawh kisai in ah tuni hong gen nuam ing. Tuni na hihna neu seh kei o. Pawlkhatte na maw, a kei pen zawng den kei ding. A kei pen hih inn ciang bek. Aw kei pen maw, nasep hih ciang bek, khasum hih ciang bek. Aw kei tawh ka kilawm pen bel hih zah ciang hi lele, hih apartment ciang, a kei le hih inn ciang. Hi lo. Topa'n a sang zaw hong pia thei Pasian hi. Ei le ei i kineusehnate koih ni na. Halleluiah. A lian pen i Pasian i biak lam phawk ni. Know your identity ci ahi ve. Nang i na hihna pen phawk in ci. Na hih taktakna pen thei thei na. Pasian, a lian pen Pasian i ta na hi ve. Pasian i thupha piak, favor by God, love by God. Pasian i maipha a ngah a ngiat na hi ve. Pawlkhatte na bang ci a, Topa'n amau bel thupha pia e, ko pia kei. Amau bel phawk, ka vengte phawk kei, kei phawk kei. No. Nang pen Pasian it penpen, Pasian maipha a ngah penpen hi. Halleluiah. Thupha a sang ding pasal numei hi teh. Tuni kineu seh kei o. Kei hih dan om tawntung ni ci nang le nang na kimuah le hih dan mah om lel ding. Ahi hang kei a sawt lo a kum 5 ciang, tu kum ah, mai kum ah, kum 10 ciangin ah, Topa kei tua teng dinmun tung ning ei ci a le, na upna tawh na muhkholhnate Topa'n a taktak a hong lawngsak ding a hong musak ding hi. Nang le nang kineu seh kei. Isaiah 54 sungah bang gen hiam, na buk mun khan o. Amen. Cilbawl kei uh ci lai ahi ve. Amen. En bel Pasian pen box no sungah koih no. Hih ciang hi leh pha ta e. Hi lo. Na box sungah Topa, na teta sungah, na singkuang sungah Topa koih kei inla, tua sungah lakhia inla, tua sangah a sem thei Pasian. Halleluiah. A big God, a lian penpen Pasian tungah lametna tawh Topa i hong piak ding vision te ngen inla, a lian penpen lametna tawh Topa na nuntak nading Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni lam hong bawl ding a cih ciangin ah, Moses-te a nung pana galkapte, Aigupta galkapte a mailamah San Tuipi om ciang, a pai nading lampi om nawn lo ciang, Topan i theihsa bang hiam, lampi tui laizangah lampi hong piaksak. Amen. San Tuipi khen nih suah inah, a tuite pen the walls cinah, nanian nih ah kibelhcip inah leikeu tungah Topan paisak a lampi hong bawlsak Pasian hi. Tuni hih thu ka gen cianginah ka gen den khat pen bang hiam cihleh, hih ka ute sung pana khat pen hih takah sang kah nai lo ci ni maw, sang kah thei lo. Hih teng a tun cianginah ka u Mang a cih pen engineer tawh kisai inah Kawlgam lamah bel sang kah, a yang sang man kha lo maw. Hih teng tun ciangah amah nasep tuamtuam siau kawl, a nunung penah ka u Khupte company ah engineer, designer ya thu khat, position khat hong kihong e. Tel amah hih takah sang man la hi lo. A lampi ding om lo e. A yang ka u inah, "Siau o," u Khup inah, "Siau o," ci. Tel ka u Mang zong upna tawh, antan thungetna tawh, upna tawh, "Siau o," ci, ko zong sawl, a zi ahi zong ko unau teng, nute pa teng, nute le unau teng inah thu ngetpih. Nambat khat degree hih takah a ngah lo ahi ve. A piang thei het lo thu khat. A yang inah a lamdangpi pen interview a phi cianginah interview room sungah bang piang hiam cihleh, hih US a cih ciangah computer tawh design a kisuai ding ahi ve. A yang a lamdangpi khat pen Topan na hei ziau, na khempeuh a control Pasian, a deih dandan a hei thei Pasian. Interview room sungah bang bek kikolhsak hiam cihleh, laidal khat tawh, ball pen tawh, pedan tawh design suaisak, computer khat zong kipia lo. Amah bek a lungdam lua. Bang hiam cihleh computer tawh hileh amah kia lian ding. Suai thei lo. Tua laitakah suai thei lo. Ai amah Kawlgamah pen laidal tawh maw, khedan tawh a kisuai ngekngek ahih ciangah amah siam lua hi ta. Amen. Mi vom mi kau a dimah om inah suai ziahziah, amah pen computer bek tawh suai thei ciah kia ziahziah. Amah mi tawmcik a lakna pan hong kahto inah interview hong ongto. Kiciah a nihna ah interview om leuleu inah lai phi ding ci. Laibu hizah a sahpi a yang kha tawmno sungah lai et ding ci pen piang lo. A khuak in zong a vekpi ban lo. A et teng en inah, a upmawh teng en inah va phi. Ciah ciangin a na phi theihna ci bangteng phi hiam thei nawn lo. Haksa lua. A lamdangpi pen Topan lampi hong sialsak le kuaman khaktan thei lo. Na nasepna ah, amen, halleluiah, na sangkahna ah maw, aw na thupha teng kiguksak nop hang kikhaktansak, kuaman khaktan thei lo. Topan lam hong sialsak peuh le kuaman khaktan thei lo. Sen nihna hong kahto, hong ongto, a laidal a phi zawh lo hang. A thumna, kampau tawh interview hi ta. Mangpau pen tua le a tun cil ahih ciangin nan lo. A gen khempeuh zong a vekpi dawng siam lo. A yang interview a thumna ngong leuleu. Tun designer a sem ahi ve. Ka u Khupte company ah tun kum tampi hi ta. Tu hi takah sangmante tawh a kikim a, a khasum a ngai ve. Ko zong lamdangsa Pasian nasepna hi dan ahi ve maw? Amen. Halleluiah. Na lamdang Topan hong musak. Cia ka u Khup leuleu cianga, ya thu tet ding cia, position kahto ding a cih cianginah, tua position a kah ding cianginah a kah ding om nawn lo. Engineer thu pen a tam pen hi ta. A yang a boss pana it luai cia, promotion pe nuam luai cia, khatvei zong a om ngei na long pai sin aw, i khasum hong khan limlim nuam ing ci, zum khan sungah khat. Khatvei zong a om ngei nai lo engineer 3 pen a boss pan phuak tawm ziau inah promotion pia khasum khan hi ziau. Pasian thu thu hi ziau hi ve aw. Amen. Tuni in nasepna ah maw, promotion ci kawng e, Topan ni khat thu hong pia thei. I khasum ci kawng ni khat thu hong laih thei Pasian hi. Lam lianpi khat ka bawl ding a. Halleluiah. Sehnel kam sungah guntui luangsak ding. Tuni na innkuan sungah a kiau dan, kei le i pawlpi sungah na nuntakna ah kiau gawn nuntakna dan a na nawk kha hiam? Tui dan a Topan Kha Siangtho in hong luangsak ding a, hong nelsak ding hi. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in hong piang ding hi ci. Um lo na hi uh hiam ci. Amen. Um lo na hi uh hiam cih ciang Topan hong sem taktak ding um ve a cihna hi ve. Amen. Halleluiah. Na tate na muh ciangin ah hih ciang tung ding bek kisak kei aw. Na pasal na muh ciang hih dan a om tawntung, na zi na muh ciang hih dan a um tawntung ding a ngaihsun kei aw. Hih cia sangah a sangzaw dinmun hong tonpih nuam Pasian, hong tonpih thei Pasian, vision a sangpipi, na muhna a sangpipi koih inla, na ngaihsutna sangsak inla, na khel nading Topan thupha hong pia ta hen. Tuni i Zomite sungah a diakdiaka i nuntakna sungah Topan na thak hong sep theih lohna pen i ngaihsutnate hang hi. I ngaihsut luite hang hi. Topan hong sem nuam, hong pia nuam mah ta sel, a sunga a luite tam lua. Topan a thak hong pia thei lo. Steven Furtick in bang gen hiam cih leh, ama thugente pen thuk mahmah, pawlkhat thuk mahmah i ciah ken tha ngah lo. Aman bang gen hiam cih leh, sapiatui huai maw, sapiatui bung a thak sungah, sapiatui bung a lui sungah tua sapiatui a thak theh lecin tua pen sia lian hi ci. Tua bung pen a thak ahi kul. Tuni hi Topa hong piak nop sapiatui, nop sathau, Topa hong piak nop thupha pen na bung a lui, na lungsim a lui tawh na dawh leh cikmah hun a ngah lo ding. Topan a thak bel hong pia nuam. A hiangin ah 18na sungah bang gen hiam cih leh, tua en to ni. Topan a thak na nuntakna hong sep ding leh nang sung pana a sungah a luite na paihkhiat kul. Amen. Na mat khat pen bang hiam cih leh, forget the former things. Ei pau ah masa lam a nate ciamteh kei un. Forget the former things. A masa lamah bang thu piang hiam na innkuan sungah ciamteh nawn lo ding ci e. Ei Zomite bel ciapteh hat lua. Pasian kammal khawng, thuhoih khawng ciapteh ding bel haksa sa in maw. Thuhoih lo tata ciamteh. Tua ni a tua pan tua dan a hong gen. A tun hi leh thum vei hi ta. E ce. Maisak ta ing e, cina a hiang a tua a thum vei pen bang a ciamteh cina e. Tuni Topa na, na nuntakna a thak. Amen. Next level a sangzaw kahto dinga na ut a leh Topan hong sepsak, hong kalh om ahi ve. Tua pen bang a, na sunga nate, a beisa, a masa lama nate ciamteh nawn kei uh ci. Amen. Bangteng om ding hiam? Na nungak lai, na tangval lai, a ke na neu lai a hong simmawhte, hong gensiate, hong bawlsiate tu dong a ciamteh lai om ahi ve. Na kiten cih lai a hong simmawh teeknu teekpa, sungnu sungpate tungah tuni dong ta khawng bang ngah ngah kei ta, i nu, i tate bang nungak tangval hi kei, tu dong i teekte tungah mawhmaisak lo a ciamteh vilvel om lai nai ve vua. Ki om lai hi. Tuni tua in ah na thupha hong khak hi. Amen. Pawlkhatte i nute i pate tungah, i sanggamte tungah, i siate tungah, i pawlpi khat le khat tungah, hih sungah bang gen a, a beisa na a ciang zani dong a piang thute, tu zingsang dong a piang thute, hong kigensiate, hong kikote, halleluiah, hong bawlsiate a vekpi bangah ciamteh kei un a cih ciang mangngilh lo a cihna hi ve. Forget the former things. Forget. Mangngilh le lo. Ciamteh nawn kei un. Na ciaptehteh laiteng nang pen a gim. Na ciaptehteh laiteng Topa a thak hong thun thei lo. Na ciaptehteh laiteng na bung pen a nin, nin bung tawh kidim. Tuni i lungsim pen nin bung hi lo. I hepkhiat pahpah ding Topan thupha hong pia ta hen. Hih tengah Pasian kiangah thu ngen in ah, ka gen ding kammal Topa kiangah ka nget ciang, Topan bang hong gensak hiam cih leh, kei pen ka paipaina ah a na lo a gen hi. Kha Siangtho hong gensak a leh, ka lungsim pana hong suak a leh, kuamah mai en lo a hong gen ding hi. Ka ciah ciang nong gensiat nop leh thupi, bangah, heh lo. Kei bangmah na tuan lo, gensia lel ding, nong ko lel phamawh sa lo. Ka gen ding pen kei nong gen ding. Na puahphat a leh na thupha ding hi. Tuni mi tampi mu ngei, mun tampi tung ngei ing. Tua sungah Topan hong gensak kammalte ka gen a, a nuntakna hong kilaih in ah Topan na lamdang tampi mukhiasak, teci panna tampi Topan hong musak hi. Tuni hih pawlpi ah kong pai ciangin ah Topan hong gensak kammal pen bang hiam cih leh, mi mawhna ciamteh hi uh teh ci. Ken kuamah hong thei kei ing. Sia siamahte tawh ka kiho ding hun om kei. Na thu kuamah hong thei kei. Ahi hang no khat le khat mawhna maisak lo. Na heh vua le phamawh lo. Ahi hangin ah na sunga tua na hencip nin pen na paih mateng Topan a thang pia lo ding. Pasian na phatphat hang a tung kahto lo. Tuni gen ning, Pasian i presence, Pasian i ompihna, Pasian i hopihna aw na zak ding. Pasian phatna ah na i phatna pen direct a Topa tungah a kahto theih nadingin ah hong khaktan lianpi pen bang hiam cih leh mi mawhna na ciaptehna hi. Na sungah kihencipna. Na sungah bang om a, a sungah kawi kei. Ken hong mu thei lo ka hi ve, Kha Siangtho in hong mu. No pen tu nong nuihsan nai ve vua. Ahi mahmah dan ka da. Bangmah mawhna a kei leh mi tungah a banga a suakta mahmah dan a hong nuihsan nai ve vua. Ahi na sungah hon khat om ahi ve. Tabo cia lo. Tuni tua kong cih ciangin ah na sunga pen tuni Topan hong siansuahsak nuam hi. Tuni maw na sunga a siangtho mateng thu na ngetnget hang Topan hong pia lo ding. A sunga, na sunga na siansak mateng maw Pasian na phatphat hang kahto lo. Hih huih lakah kipei kei. Bang na lungsim suakta lo. Na lungsim kihencip kawma biakinn na paipai hang Pasian tawh kizopna om thei lo. Pasian aw za thei lo. Pasian lawnna ngah thei lo na hi ve. Tuni hih pen thuthuk mahmah hi e. Tua ciangah David in ah ama thungen den, David in ah a thungen den phat pen bang hiam thei na, Topa aw lungsim siangtho hong pia aw. Topa nang tungah khial kha ka hiam? Hong sit oh ci den ahi ve. Tamvei mi mu ding na hi ve. Topa ka sungah a hoih lote hong hepkhiatsak inla na ngaihsut danah hong ngaihsunsak aw ci. David a thunget bang hanga hih zahta a thupi a thungen tawntung hiam na theina? Pasian tawh a kizop nading na lianpi Topan a nuntakna a sep theih nading a sungah a ninte a awm a le sem thei lo cih pen tel mahmah i ciang Topa lungsim siangtho hong guan aw. Halleluiah! Halleluiah! Tuni khat le khat i kihencip lai leh, khat le khat i mawhnate i ciapteh lai leh pawlpi sung cikmah hunah nuam ngei lo ding. Na tutkhop hang tu ngenga bek kiho lo na hi ve vua. An ne khawm khat le khat ki-en giaugiau pong, kinuihsan pong a pawizian na hi ve. Pretending. Topa na maw a khuat mahmah pen maw khansawng muh. Tuning luang ziazia ka gen lel dia sia. Siapan deih dandan hong gensak ahih man hong gen ning. Kha Siangtho hong sawl ahih ciang na heh kei unla. Tuni maw a pawian tawh cikmah hunah nungta kei aw. Gim lo niteh. Pasian deih pen a puatham hi lo. Amen. First Samuel a lian 16 a neu 7na bang gen a, Topan a puatham en lo ci. Kumpi dinga David a teel ciangin ah Samuel kiangah bang vaikhai a na theihna? Ken a puatham en lo. I didn't look the outwards, the appearance ci. A puatham ka en kei a, lungsim tawng a en Pasian hi ci. Bangzah la siam na hiam ci hong en Pasian hi lo. Bangzah music tum siam, bangzah pilna nei na hiam, bangzah ta hi thei na hiam ci a hong en Pasian hi lo. Na lungsim tawng hong en Pasian hi. Tuni lungsim sungah tua ahi lo Topan ah, mite muh theih lo, Topan hong muh gige lungsim kawite, lungsim siangtho lote, mi ennate, mi hazatnate, na lungsim tawngah na koih khempeuh kuaman hong mu lo hang Topan hong mu ahi ve. Tua langpannate, tua khempeuh na hepkhiat mateng Topan next level hong kahtosak lo ding. David Topan a lungsim na mu e. Gamlakah Pasian a patpat hi ven, kuaman mu lo hi ven. A pa nangawn a sai inn sungah a koih lo. Saul, hoih mah ei, pil mah ei, Pasian thupha pia mah ei. A yang lungsim siangtho lo. David a kiphat ciang a lungsim ah banga hazatna hong nei pah. Hazatna pana that dong ciang hong ciam ahi ve. Hong hanciam ahi ve. David music a tum laitakah a that sawm. David haza luai cianga tamveipi gamlakah tai kawikawi, delh kawikawi inah a that ding a hanciam ahi ve. Tuni hazatna pana mi thatna dong hong piang thei. Tuni maw, mi Topan thupha a pia le no, nang zong Topan hong pia thei hi ven. Bang hanga haza sese na hiam? Topan mi khat lamsanga Pasian in a zat le Topan nang zong hong zang thei. Thu ngen in a ki-ap lecin Topan nang zong hong zang ding hi ven. Amen. Position cih khang tuh ding hi lo. Mun cih khang tuh ding hi lo. Tuni hih Pasian nasepna sungah, Pasian gam sungah maw, mun kituh thei lo. Topan a koihte koih hi ziau. A hai milmel zongin a makai a koih. Khatvei ciang tel zong, hih pa hai milmel hi lo maw, pilna zong nei lopi, bangmah zong nei. A kha lamah zong nasia lopi, banga makai koih sese hiam ci. Topan a koih nopte koih hi ziau. Amen. David zong tua laitakah Topan a teel ciangin ah mi khempeuh in a gen ding e, thei ding e. Saul nangawn in ah hih naupangpa, a pa nangawn in ah a sai inn sungah koih lo, a ute a vekpi a bei ciang, a that theithei, a pil theithei, galhangte a man ciangin ah na ta a om lai na. A sai inn sungah a om lo ahi ve, a pan a lak lo ahi ve. Yang Topan mu. Tuni maw, kuaman hong muh lo kala innkuan sungah, na room sungah na thungetna Topan hong mu. Sia David Lah in bang gen den hiam cih leh, tuni dong ka ciapteh den. Sia David Lah in ah, ကုလားကား နောက်ကွယ်မှာ သင်ဆုတောင်းတဲ့အရာ တစ်နေ့ ကုလားကား ရှေ့မှာ ဘုရား ကောင်းချီးပေးမယ်။ ချီးမြှောက်မယ်။ Kuama muh lo kala na thungetna Topan hong mu hi ve aw. Kuama muh lo kala Topa kiangah na phatna, Topa tungah na kikona, na awte hong za Pasian hi. Amen. First Peter a lian 5 a neu 6 le 7na bang gen a, a hun cin ciangin ah kong laptoh theih nadingin ah a vanglian ka khut nuai-ah kiniamkhia un. Amen. Halleluiah. Tuni Topa nang hong laptoh ding ni khat hong om ding hi. Tua mah in ah kiniamkhiat taka, halleluiah, lungsim siangtho phat tawh Topa mai na zongzong lecin, kuama muh lo David pen Topan kaito a, kumpi dinmun ah a koih Pasian. Amen. Tuucin dinmun, mizawng dinmun pana kumpi za a koih in ah kum 40 tawntung a kumpi khihna pen a kipsak Pasian hi. Halleluiah. Topan mun hong pia leh, thupha hong pia leh, kuaman hong khaktan thei lo a. Tua na ngah madong ngak siam in. Hong paita ding hi. Halleluiah. Tuni tua na ngah ma a, mite na thupha a ngah a, Topan lamsang a, mite na mun a ngah a le, haza nai kei o. Langpan nai kei o. Thusia bawl nai kei o, gensia nai kei o, ko nai kei o, na hun hong tung ding. Amen. Lungneu nai kei o, na hun hong tung ding. Topa na khatvei ka thunget ciang a hih US ka tun cih leh ka lungneu mahmah in a khatvei ka thunget lai a, Topa, ka lawm ka gualte i zong in a, tua dan tua dan hi ta. Topa, kei e leh, kei hong mangngilh ta maw ci-in a, khatvei kap in a thu ka nget ciang, Topan bang gen hiam cih leh, nang hun hong tung ding hi. Your time will come. Te a leh yau la me hong ci e. Hong bel hong tung pak kei. Yang kum bangzah khit ciang hiam, thungetnate Topan hong dawng in a, ka sepnop pawlkhat Topan ka vision te hong semsak hi. Halleluiah. Tuni tulaitak a na dinmun ah, aw tulaitak Topa aw, ka vision nong piakte sem zo nai keng e, na cih leh lungkia kei o. Kei zong ta li neih khit ciang ka vision pawlkhat a semkhia pan hi. Amen. A Topa zekai lo ta ci kei o. Topa sungah zekai ci om lo. Topan kum tampi zong na zang e. Samkang ciuciaute zong zang lele tu dong mah maw. Amen. Naupang neute zong a la zang thei Pasian, khangno nupi papi a zang thei Pasian. Amen. Topan mi khempeuh a zang thei Pasian, nang hong mangngilh lo Pasian hi. Na thungetna hong mangngilh lo Pasian hi. Ka nungak lai, ka naupang lai a ka vision pawlkhat om in ah, a hian a Topa kiangah thungen, Topa hong piangsak nawn lo ding maw ka cih hun tam veipi ong a, Topa hong tung teitei ding hi, kiniamkhiat o. Ka omna ah pawlpi ah Topan kiniamkhiat ah hong kihelsak hi. Amen. Ka siapa tawh khut kilen a khut nu, amah khut nuai ah Topan hong semsak hi. Amen. Kum tampi khit ciang Topan hong musak hi. Na vision te hong tangtung ding hi. Amen. A thaknate hong piang ding hi. Na muh ngei nai lote Topan a sawt lo a hong musak ding a, na tun ngei nai lote Topan hong siksak ding a. Halleluiah. Tua munte ah Topan hong luahsak theih nading na, na lungsim ah Topan a lamdang taka na belte siangsak o hong ci hi. Amen. Halleluiah. Tuni na nuntakna thupha hong khaktan lianpi pen bang hiam cih leh, na lungsim ah na ciaptehte le na mawhna maisak zawh lohnate hi. Topan tuate a hemkhia zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua na cih ciangin ah na mitkha ah mi khawng mu datdat ding na hi ve. A min khawng za vatvat ding na hi ve, na bilkha ah. Tuni tuate na khahkhiat zawk a leh, amen, na thupha ding hong hi ding hi. For example ci ni, hih laidal pen ken hih ka let ciangin ah ka khut awng lo ahi ve. Ahi na, hih ka khahkhiat ciangin ah ka khut awng ahi ve. Tuni i letkip pawlkhat a om mateng Topan i khut awng lo ahih ciangah hong pia thei lo hi. I lungsim ah i letcip pawlkhat a om laiteng Topan na thak, na lungsim ah na nuntakna hong pia thei lo hi. Tuate na khahkhiat kul hi. Amen. Hong nasak mah inteh, khitui hong luangsak mah inteh, ahi hangah ciamteh nawn kei o. Mangngilh o. Haksa e maw? Kei zong khitui luangsak ahi zongin ah hong khasiasak mi tampi om e. Kampau, zummawh kampau tawh hong ko om e. Message bek tawh hi lo, ka mai tektek ah hong kiko e, Pasian nasep laitak. En bel a hoih sem kei e. A yang an i nungah elzezen a hong kigensia e. Delhi ka om lai, India ka om lai bang, kei takah praise and worship makai kei, awng kei. Biakinn puak ka pusuak lian lek i bil tektek ah hong kigensia e. Zuak kawikawi in hong kigensia kawikawi. A yang zan ka tun ciang Topan bang hiam, bang ci hiam? Na hehna ni tumsak kei o. Pai kei hong ci lianlian. Topa haksa luai ven, hih zah ah hong ko. Na luai ven Topa. Hih dan kampau ding kei pen a man a sem hi veng. Amau a nin deihsak a sem hi veng. Hong telsiam lo. Kei man ing ci teitei e. A yang Topa na, nang na manman le thei keng. Maisak o, ciamteh kei o, paikhia hong ci lian. Thu ngen, khitui tawh, Topa, paikhia ning ei, na thu hong mang ning ei. Ka khitui mah tawh a min tawh lo in ah, tuate ka maisak a, ka paikhia pahpah a, Topan ka lungsim siangthona hong pia hi. Tuni dong ka teci panna khat pen bang hiam cih leh, ka lungsim ah ka ciapteh vilvel, mawhna ka maisak loh cih khat zong nei keng. Tua pen ka thupha hi. Tuni i thupha ding hi. Amen. Tuni maw, mawhna na ciapteh vilvel a le maw, kuamah gim lo, nang gim. Hih sungah bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho sungah masa lamah nate ci, ciamteh kei un la, a beisa thute ngaihsun kei un ci. Tuni en pen ciamteh banah tua pen ngaihsun kikkik. I ngaihsut kikkik ciang i hencipnate, i mawhna maisak zawh lohnate i ngaihsut kikkik ciang kua gim hiam cih leh, nang gim, an ne zo nawn lo na hi ve. Ihmu cim lo na hi ve. Tua nu tua pa hong cihna ci bang ling kei. Kitom kei. Kuamah hong theihpih lua, ei buai lua ta. Kuamah hong theihpih lua, ei van gik buapua. Thong sungah nang le nang a kikhiakhia na hi ve. A yang, paikhia lecin nang suakta lian. Tuni maw, mi a hen cipcipte, mawhna a maisak zawh lote nui zo lo. Kihen cip kei. Kuamah hen cip lo kang, tua dan a hong nuihsan pong hang ci. Na lungsim ah tua dan ngaihsun na hi ciang, mi hen cip na hi ciang, nang suakta lo na hi ve. Nang suakta peuh lecin, nuihsan lecin, halleluiah. Nang suakta photphot lecin, na thupha kong kihong ding hi ve aw. Na lung hong nuam ding hi ve aw. Na kha nuntakna hong khangto ding hi ve aw. Tuni maw, hong gen lai ning in ah na heh kei un la hi lai ve. Tuni pawlkhat ten ah hih thungetna tawh ahi zongin ah Pasian nasepnate zong deihtak ah hong sem mah uh e. Khami ahi zongin ah, kha lamah hong piangthak uh ahi zongin ah deihtak ah hong lawp mah uh e. Ahi hang mi tawh kilem lo e. A tua pen khami kici lo. Ci le sa mi kici. Rom a lian 8 sungah Pasian deih lungsim pen Kha Siangtho in ah hong piak lungsimte pen. Amen. Tua a hoih lonate tawh a kisawh lo ahi ve. Ci le sa tawh kisai lo Kha Siangtho nuntakna tawh na kidim ciang pen khami kici pan hi. Tuni nang thu ngen ngen kei, awng awng kei, Pasian phat phat kei na hi ve. Ahi hang na veng le na paam tawh, na naseppihte tawh, na pawlpi sungah, na innkuan sungah, na beh le phungah mite tawh kilem lo, langpang, gensia ko. Mite tawh hih ci tawh nawi den kei pen cikmah hun a tua pen Kha Siangtho a gah na sung pan a gah lo na hih ciangah tua pen na sungah a kisam taktak lai pen Kha Siangtho hi lai e. Amen. I kam tawh hi lo, i nuntakna pan a Kha Siangtho a gahte i gah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khami a cih ciang, Kha Siangtho tawh kidim a nuntakna a cih ciang, i sung pan a Kha Siangtho gahte i gah uh, itna, lungduaina, dikna, amen, goodness, hoihna, self control, pau zaza lo dingin ah self control, i kam i cip theihna, a kam i lungsim i uk theihna, tua pen self control, Kha Siangtho gah. Amen. Tuni khat le khat kigen se leng maw, cikmah hun a bei lo ding. Tua sungah Kha Siangtho in na sem lo. Kha Siangtho nopsakna mun pen kipumkhatna mun. Kha Siangtho a nopsakna mun pen amah i liatsakna mun. Kha Siangtho mun hong luahna mun pen khat le khat mawhna maisakna mun. Amen. Tua sungah Kha Siangtho in a na hong sem pan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni na lungsim ah bangteng om a hiam cih ken hong theihpih keng. Ahi hang tuni i lungsim siansuah ding hi hang e. Topa, ka lungsim hong siansuah aw. Hazatna, enna, lungsim kawina, mi tungah mawhna ka ciaptehna, ka gitlohna, ka langpangna, Topa, ka kiniamkhiat lo a ka kiphatsaksakna, ka pau phangphangna, a kiphatsakte pen kei, kei, kei ci a. Lucifer zong vantung gamah a kahto, vantung gamah a om laitak, praise and worship leader, vantung mite seh thum pana seh khat pen ama makaihna. Bang pana kiasuk a hiam cih leh kei a cihna pan a kiasuk e. Kei, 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 kei. Pasian mun hong luah ciangin ah luahnopna lungsim, kei a cih lungsim pana hong kiasuk. Tuni kei thu bek pawlpi sungah, ka innkuan sungah kei thu bek hong mang ding, kei, kei, kei na cih lai lai pen kiphatsakna hi. Ahi hang no thu hi ei, semkhawm ni ei na cih lai pen kiniamkhiatna hi. First Peter a lian 5 a neu 7na sungah Topan a kiphatsakte khaktana, promotion pia nawn lo, kahto thei nawn lo a cihna hi ve. Ahi hangin a kiniamkhiatte Topan lamto hi. Tuni Topan nang hong lamto nuam hi. Amen. I lungsim ah tua a lungsim hoih lo khempeuh tuni siansuah ni. Tuni tha na ngah maw, ngah maw, ken hong thei keng. Ka gen ding teng ken hong gen khin hi. Halleluiah. Tuni na lungsim siangtho sak a, mite tungah mawhna kihencipnate phel kei lecin, tuni pen na suahtak ding ni hi ding a, na thak na muh ding ni hong hi ding hi. Na innkuan sungah na lamdang na muh ding hi. Na innkuan sungah lampi teng kihong vatvat ta ding hi. Aw, innkuan sungah kikhak den kei, aw, mial den kei, bangbang na sem zongin a daupai thei lo den kei na cihcihte, na tate sungah, na innkuan sungah a tuate a khaktan pen kua hi thei hiam cih leh nang hi thei, kei hi thei. Tuni a khaktan lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Na sunga a ninte na paikhia inla, na bung a siang a thak tawh na dawh aw. Topan a thak hong thun ding hi. Amen. Halleluiah. Zom suak ding. Okay, i vekpi ding to ni. Halleluiah.